Hey bafethu bencimba kwazi ukunyamezela ndide ndiyofika apho ndiya khona ayakusanyamezeleki. Aba bantu abayi-12 bakwa-SAPS ababanjwe in connection of la tender kaKate Matlala ye-360 million ba-appearile ekhoti. Xa ndijonga amagama la, hayi uyi-1 esizamkhumbula ke nguBrigadier Rachel Majeng, ngulo wafika kuMadlanga Commission wathi yena bekesisinqanda mathe sikaKate Matlala. Abanye kanizubakhumbula ncam. Hey ndithe ndisalindele into yoba sizothetha ngabantu abayi-12 xa kubizwa ii-achus ezi kwabe kubalwa up until achus number 16. Hayibo ndithe ndisamangale njalo gqi uKate Matlala uVusimuzi Kate Matlala ubiziwe ke naye ez omnye wo-achus, so kuyijolo bekejongene nazo ez already ebesezimbambisile kuphike kwa-edwa enye i-charge okuyiyona yona le eyethenda ye-360 million. Omnye ke umntu naye okuthiwe uyi-achus kwalapha yi-director yase-Medicare 24 la company kaKate Matlala ke. So nje singabe sisisho sithi hayi noko umcimbi usesecalanye ne-IDEC ke itshilo xa iphendula nayo khona phi interview ekhona yatsho yathi hayi baye babona nje into yoba i-evidence abanayo noko yanele ngoku into yoba mabahambe bayobathi DDD ngobusuku njengoba silala nje thina. Hayi bona baye beplan operation yabo into yoba bazayoba bahamba njani one by one kwezo ndawo ngendawo abahlala kuzo, so babanjiwe ke bonke. So i-achus zethu kwangoku kule case singabe sisithi zi-up until i-16, but amagama amapolisa lana ndizawabhala nawe okanye phaya ekugqibeleni nizawubona into yoba ngobani abantu bakhona. But ke apho kulapho nyoko sesihleli khona i-achus zethu noKate Matlala uyabonakala naye ekhona khona apha bonke nje. Hayi ke singabe sithi emagameni ugeneral uyi-1 ne animazi ncama kaka-appear yena koMadlanga okanye ko-ADO committee, kube khona ke nezinye ibrigadier nje nani, but nje hayi ngama-top cop zizigelekeqe zasesipoliseni sethu ezi ezitsholwa ngento ezifana nezi. So sizaphinde sibuye nenye i-update in case ikhona into entsha ephinde ivele.